Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain amin. Kemudian yang kedua, manazil yang kedua di langit, itu Nabi kita masuk di langit yang kedua. Di langit yang kedua bertemu Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan Nabiullah Isa dengan Nabiullah Yahya. Jadi Nabi Isa dengan Nabi Yahya. Nabi Isa ini dengan Nabi Yahya ada yang memadahkan dua besepupu, mama sama mama beda sana. Nggih, sama ini cuurnya. Imran ada di Quran kalau surah Ali Imran. Ali itu artinya keluarga. Nggih, keluarga Imran. Nggih. Nah, Imran itu kawin dengan Hannah. Nggih, adalah doa beranak. Doa murah beranak. Hannah waladat Maryam, Maryam waladat Isa, ukhrud ayyuhal maulud bi qudratil malikil ma'bud. Nah, jadi si Hannah kawin dengan Imran, melahirkan anak panuhannya namanya Isya. Hamzah alif hamzah ya shin ba alif ain Isya. Nggih. Isya ini kawin lawan Nabi Zakaria. Berarti Zakaria itu minantunya Imran, cucuk Ali Imran, keluarga orang alim, orang saleh. Nah, Zakaria dengan Isya kawin, maka lahirlah Nabi Yahya. Jadi Yahya itu anak oleh Zakaria. Nah, kemudian Hannah ini betianan lagi. Nggih, betianan. Cuma waktu betianan Hannah, Imran meninggal. Dinta. Nah, disinilah si Hannah itu benar kepingin mudahan kakanakan di parut tuh laki-laki, karena kan sudah diisi anak bini-bini kan itu tah. Nah, ternyata yang keluar Maryam, keluar bini-bini. Cuma bujur bini-bini anu perempuan imraatun salihah taqumu maqamar rijal sama itu. Perempuan salihah itu menempati akan tempat laki-laki asal perempuannya salihah. Nah, itu keistimewaan bebinian salihah. Nah, jadi Maryam itu berarti lawan Aisyah beda sanad. Nah, Maryam mengadakan Nabi Isa. Nah, berarti Nabi Isa dengan Nabi Yahya berapa tak? Mama sama mama beda sanad. Berarti sepupu. Nah, itu di kitab tuh Ibnai Khalatin ya. Ibnai Khalatin tuh dua bersepupu. Nah, jadi ada yang memadahkan Ibnai Khalatin dua yang bersepupu, karena mamanya Yahya nggih dengan mamanya Isa itu keduanya berdua beading anak oleh Imran dengan Hannah. Ini riwayat sama itu. Oleh karena itu rupa tuh agak mirip. Nah, pendapat yang kedua, hanya riwayat tuh khilaf. Pendapat yang kedua, mengapa ya Tuhan menjadikan khilaf? Nggih,
supaya kayak apa alimnya ahli tarikh, ahli sejarah, ahli tarikh, ahli sejarah, kita jangan mengaku alim. Karena yang alim itu siapa? Allah. Yang alim itu Allah. Gitu. Kita Al-Qur'an aja alif lam mim. Alif lam mim itu Allahu a'lamu bimuradih. Allah aja yang tahu dengan arti alif lam mim. Jadi kayak apa aja ahli tafsir, kayak apa aja ahli Quran, tetap kadakawa memastii apa arti alif lam mim. Supaya apa? Supaya kita jangan merasa alim. Yang alim itu Allah. Nah, sama itu teh. Kayak abah guru sekumpul juga pitakuni arwah guru seman julak sidin nggih anu apa takrif fa'il di qatrun nada, takrif fa'il syarah sujur, takrif fa'il di jurumiyah, takrif fa'il di mutamimah, takrif fa'il dapat sidin, dapat pintar cerdas pintar. Cuma ujung-ujungnya takuni arwah guru samad berapa jumlah bulu katiak bulu katiak ditakuni kada dapat tak menjawab nah ngatakan jailah kada alim lah, jangan merasa alim lah. Nah, kurang bahari itu dintu. Nah, jadi alif lam mim itu kadang tahunya, jadi orang ahli tafsir jangan merasa alim tafsir. Alif lam mim yang ditahu kan sampai itu. Sejarah terkadang ada khilaf, ada yang madahkan sekian, ada yang madahkan sekian. Jadi yang mana yang bujur? Nggih, wallahu alam. Yang tahu itu yang bujurnya Allah. Selesai. Nah, dinta. Jadi ahli tafsir kada merasa alim, orang ahli tarikh pun kada merasa alim, karena yang alim itu Allah. Anu langkar dasar kayak itu. Nah, dinta. Nah, jadi Nabi Isa, Nabi Yahya ini ada riwayat kedua. Nah, pegerang Isa dengan Yahya itu dua anak kemanakan. Anu Maryam lawan Yahya itu besepupu sekali. Maryam mengadakan Isa, berarti Isa mengiau Yahya itu acil. Nah, riwayat kalau besepupu kan kakak ading. Sama ini Imran kawin lawan Hannah. Imran kawin lawan Hannah. Hannah itu beda sanak lawan Isya. Isya itu kawin dengan Zakaria. Berarti pahamannya menurut kaul ini Nabi Zakaria berapa lawan Imran? Bini sama bini beda sanak. Ipar lain ipar. Marwai. Nah, marwai. Anu bini sama bini berdua beading, ya kah? Jadi sekong mengambil nang kakak, sekong mengambil ading. Nah, ditata. Nah, tadi kan bunyi minanto. Nah, lalu Imran dengan Hannah mengadakan Maryam. Isya dengan Zakaria mengadakan Yahya. Berarti Yahya dengan Maryam sepupu sekali. Tadi kan bunyi sepupu sekali. Nah, Maryam mengadakan Isa. Berarti Isa, Nabi Isa mengiau Yahya acil. Acil bahasa banyak kamu hulu sungai. Paman. Tinggi. Anu di hulu sungai itu pian bebinian kalau lakian ka acil aja kadang itu dia minta duit pun acil aja, rasanya bisa singot. Acil laki gitu. Ada di hulu sungai itu ngiau kai itu nini gitu itu dia minta duit lawan nini, soalnya nininya berjanggut gitu. Nah, nini laki lawan nini bini. Nah, kita ganti ke paman. Berarti Nabi Isa ngiau Yahya paman karena sepupu mama. Berarti dua riwayat dua kaul gitu. Nah, cuma ulun lihat di dalam kitab Yahya itu jar akbar min Isa. Yahya itu lebih tua
lebih tua daripada Nabi Isa. Ada yang memadakan bisalasi sinin dengan 3 tahun. Jadi jarak antara Isa dengan Yahya, tatuha Yahya 3 tahun. Cuma 3 tahun tuh masih pantaran. Gitu. Kita terkadang beda sanak. Nggih, 2 tahun 3 tahun masih pantaran. Masih pantaran. Nggih. Jangan ulun aja ulun ading ulun nih sebelah kanan ulun nih. Ading ulun ini pembungsunya ulun penuhannya. Ulun lawan ading ulun ini ya kalau belayan. Jangan belakan 13 tahun. Jadi ulun penuhannya ini pembungsunya 13 tahun. Cuma awak tegena ading. Kan kadang awak disalipnya yang di kampungnya. Nah, apalagi 3 tahun, ini 13 tahun aja pantaran awak genal ading lagi pada seorang. Nah, jadi Nabi Yahya dengan Nabi Isa tuh rupa tuh mirip-mirip ya pantaran, sekalipun tatuha Nabi Yahya. Nabi Yahya tuh tatuha 3 tahun. Ada riwayat bisitati ashhurin, tatuha 6 bulan. Nah, khilafiyah tah. Ada yang madahkan 3 tahun, ada yang madahkan 6 bulan, dan ada riwayat selain itu. Nah, sama ini. Cuma Tuhan itu menjadikan bujur berdua besapupu sama pada nabi. Kan Yahya nabi dan rasul. Isa pun nabi, dan kan ada loh 25 nabi rasul itu Yahya. Ada kalau Nabi Isa. Nah, berdua besapupu ini lain namanya. Apa artinya? Dakwahnya tuh lain. Cara metode ceramah, dakwah, mengajak orang tuh berbeda. Jadi pernah Nabi Yahya ini sama Nabi Isa keluar khuruj dakwah siaha lalu masuk satu kampung. Nabi Yahya ini betakon lawan orang sana. Artinya sama ini, kampung ini orangnya ahlul khair lah, orangnya baik-baik lah. Jadi munya baik, ulun hendak tinggal di sini. Adinta. Jadi memilih kampung ahlul khair. Artinya banyak ahlul khair. Adinta. Berbeda dengan Nabi Isa. Nabi Isa punya masuk kampung nang ditakuni kampung di sini ahli syar lah. Di sini banyak penjahat lah sini. Banyak orang kada sembahyang lah, banyak nang kada beriman lah, banyak nang maksiat. Nabi Isa nang ditakuni kampung nang han belain nih. Nabi Yahya mencari dakwah, mencari kampung di situ banyak orang nang ahli kebaikan. Adapun Nabi Isa lain, nang dicari itu kampung nang ahli maksiat. Jadi ujar Nabi Yahya berucap lawan limaza anu tanzilu ala qaryatin fiha ahlu syar. Wahai Nabi Isa, mengapa engkau mencari kampung, mencari benua nang dicari itu orang nang maksiat, orang kada beriman, orang nang kada sembahyang, orang minuman maubat. Mau sini ketujuh banget kampung itu tak? Apa jawaban Nabi Isa? Ujar Nabi Isa berucap lawan Nabi Yahya, innama ana tabibun. Aku nih, ujar Nabi Isa, aku nih dokter, tabib. Tabib itu orang yang mengobati, bukan mengobati penyakit aja. Nabi Isa tuh harap anu mengobati nang di hati nang di dada, nang penyarikan, nang kulir beribadah. Nah, jadi Nabi Isa tuh mengobati penyakit zahir harat, mengobati penyakit batin harat.
Cinta. Yang paling berbahaya penyakit hati. Penyakit hati ini yang paling berbahaya. Gitu tak. Ubatnya berat. Cinta. Cuma kalau kita jujur, kita ini terkadang penyakit zahir ini yang paling utama. Ya kalau kita betukan sedikit aja cari obat sudah. Kalau hati ini pemalar, penyarikan, kulir bangun malam, kada dia berpikir. Nggih, supaya hati ini pemurah jangan penyarikan, kada dia berpikir ke situ. Nah, aku jisja Nabi Isa tabib udawi al-mardha. Aku senang mengobati orang-orang yang sakit. Kan dokter itu kan itu. Kan dokter itu mencari kampung, nang kampung situ jangan nang sihat. Punya nang sihat kena kada nang ditambah-tambahnya. Bahasanya sama kita. Oh, bujur juga Nabi Isa nih lah. Nah, gitu. Jadi dakwahnya sama itu Nabi Isa. Jadi Nabi Isa itu munya masuk ke kampung nang ditakuni, ini kampung penjahat kada gini. Munya kampung penjahat sidin singgah mukim dakwah. Kalau Nabi Yahya beda, ini kampung ahlu khair lah. Ini sini orangnya baik lah. Di sini inggih. Ulun di sini ujar Nabi Yahya. Nah, jadi inilah barangkali dua besepupu sama pada Nabi, sama pada Rasul, cuma berdua beda metode dakwah. Cuma kedua-duanya bujur bagus. Pinta. Ada guru nang ceramah lembut ceramah bagus didetak. Ada nang ceramah tuh bunyi tampar, bunyi tinjak. Nah, didetak. Kayaknya ada nang kayak itu tak. Artinya nang kayak Habib Rizik, Habib Bahar, lain Habib Mundir ceramah, Habib Ali Al-Jufri lembut benar. Kedua-duanya bagus. La nufarriqu baina ahadin min rasulih. La nufarriqu baina ahadin min rasulih. Jadi guru tuh bagus dia berataan rinta. Yang masing-masing ada aja ketujuh, ada nang ketujuh kopi, ada nang ketujuh teh, ada nang ketujuh susu. Pamelah. Rinta. Ada nang ketujuh nang iyanya saberataan minum banyu. Sekalipun guru itu cara dakwahnya berbeda-beda. Guru kuliah maghrib kayak ini sidin cara menyampaikan. Ya kuliah subuh guru-gurunya kayak ini masing-masing. Bagus aja berataan. Yang penting duduk. Yang penting paham. Mudahan bulik kawama amalakan. Amin. La nufarriqu baina ahadin min rasulih. Kita kada boleh mengotak-ngotak, membidak-bidak, mentaprik-taprik. Aku aja ketujuh guru anu kada ketujuh jar. Itu kada boleh. Guru tuh asal ahli sunnah wal jamaah bagus dia berataan. Cuma caranya aja berbeda. Nah, metode dakwahnya berbeda. Yahya kayak ini, Nabi Isa kayak ini. Nah, cuma Nabi Isa ini luar biasa panglah. Kalau bahasa ulun sama ini, ada orang baik hendak mendidik orang kada baik, hendak mendidik orang nang kada baik nih. Sekalinya berjalan masa orang yang hendak mendidik orang nang jahat jadi baik, sekalinya seorang jadi jahat. Berarti seorang terdidik. Macam mana hendak membawai orang kebaikan, soalnya seorang tak umpat kejahatan. Nah, berarti kan kada kuat ngarannya. Mun kaya itu umpat Nabi Yahya ya. Umpat Nabi Yahya. Seorang mah wasi beraninya kada kuat. Nah, sama itu bujur. Gitu. Jadi inama ana tabib udawi al-mardha. Jadi itulah dakwah Nabi Yahya dengan Nabi Isa. Bahkan Nabi Yahya itu lembut. Kalau Nabi Isa tuh ceramahnya agak keras. Sama itu di riwayat sama itu. Jadi Tuhan menjadikan Nabi berbilang pada satu zaman, satu tempat, satu kaum. Cuma Allah menjadikan pakaiannya tuh berbeda,
cara dakwahnya tuh berbeda supaya yang ketujuh ini masuk Islam, yang ketujuh ini masuk Islam. Natijahnya sabarataan Islam. Lurung mana kah? Jalal kah? Jamal kah? Yang kayak Nabi Musa kah? Kayak Nabi Harun kah? Yang kayak Umar kah? Yang kayak Abu Bakar kah? Ya kah? Yang kayak Maria kah? Kayak Aisyah kah? Yang kayak Yahya kah? Seberataan sama aja, cuma caranya aja berbeda. Nah, cuma berdua sama pada tawadu. Tawadu itu rendah hati. Jadi ujar Yahya, ketemu nih seikong lain-lain dakwahnya. Ujar Nabi Yahya, wahai Isa, istaghfirli anta khairun minni. Anu doa akan ulun lah, doa akan ulun, minta ampun akan dosa ulun lawan Allah. Istaghfir li, anu doa akan ulun keampunan lawan Allah untuk ulun, li untuk ulun. Anta khairun minni, ikam isaai lebih bagus pada ulun. Ah, dinta. Apa ujar Nabi Isa? Ujar Nabi Isa, bal anta khairun minni, ikam yang lebih bagus pada aku, ikam yang mendoakan aku, ikam. Nabi kita di pelajaran dulu kita. Jadi mudah-mudahan guru ka guru hati bersih, amin. Nggih, pedagang sama pedagang hati bersih, amin. Ya kah? Gitu ta. Jiran ke jiran hati bersih, amin. Gitu ta. Ujar Habib Ali Al-Jufri, jangan kada senang hati nina, jangan kada senang lawan orang sekalipun orang itu kafir, sekalipun orang itu maksiat, sekalipun orang itu fasik. Jangan kada senang. Cuma nang kita kada senangi itu kafirnya, yang kita kada senangi itu maksiatnya, yang kita kada senangi itu kelakuan akhlaknya, jangan orangnya. Nah, mudahan paham kita tak. Anu kita kada tahu sirnya Allah, rahasianya Allah. Nggih, mengapa geran? Karena boleh jadi 2-3 tahun akan datang orang nang kada baik itu bisa berubah jadi baik. Ya, jadi kita benci maksiatnya aja, jangan orang maksiatnya, bedakan perbuatan dengan orang yang memperbuat. Nah, sama itu. Anu mudahan kawa ma'amalakan, amin. Kita tuh terkadang menyasarik lawan orang-orangnya. Nah, itu lawan orang-orangnya. Banyak tuh orang kisah nakal orangnya. Lalu ujung-ujungnya jadi wali. Awaluhum lusus, akhiruhum khusus. Asalnya lusus maling ya orangnya, nakal periman ya. Lalu ujung-ujungnya jadi orang soleh. Itu kada sakit dua sejarah tak. Nah, gitu. Jadi oleh karena itu dakwahnya sama itu. Nah, gitu. Apa ujar Nabi Isa? Ujar Nabi Isa maulah alasan anu ikam itu Yahya tak bagus pada aku. Nah, dinta. Mengapa jadi bagus? Li'annallaha sallama alaika, Allah memberi salam kepada engkau. Lihat di dalam Al-Quran, wassalamun alaihi yauma wulida wa yauma yamut wa yauma yub'atsu hayya. Allah memberi salam kepada Nabi Yahya yauma wulid, pada hari lahirnya Nabi Yahya, pada hari meninggalnya Nabi Yahya, pada ketika dibangkitnya di hari kiamat Nabi Yahya. Allah memberi salam kepada Nabi Yahya. Pian nih hebat. Wa ana wasalam tu ana ala nafsi, adapun aku memberi salam kepada diriku.
sedangkan engkau Allah memberi salam kepada engkau, berarti taharap ikam Yahya ai. Oh, masya Allah. Cuma kalau berpintaran pintar Nabi Isa, pintar raya berdua. Cuma Nabi Isa ini istimewanya luar biasa. Nah inilah sedikit perbedaan antara Nabi Isa dengan Nabi Yahya. Keduanya sama pada sepupu, keduanya sama pada Nabi dan Rasul. Cuma Nabi Yahya dakwahnya ketujuh kampung itu kampung ahlul khair. Adapun Nabi Isa ketujuh dakwahnya kampungnya kampung ahlu syar, orang-orang yang banyak maksiat. Itu Nabi Isa ketujuh banget. Ujar orang, ya wahai Nabi Isa, kenapa pian belajar akhlak, kenapa pian belajar adab? Abah kadada, mama ahli ibadah, kenapa pian berakhlak mulia luar biasa? Jawaban Nabi Isa kada ngalih kada, aku jisin berguru lawan orang jahat. Orang jahat jadi guru Nabi Isa. Kayak apa caranya berguru lawan orang jahat? Gawian orang jahat tuh jangan diturut. Itu caranya. Ampun maaf nih, ampun maaf lah. Kita bakawan lawan orang yang baik. Lawan kita bakawan lawan orang yang kada baik lawan kita. Kita jujur. Yang menjadikan kita amas yang mana? Ulun ulang. kita nih bakawan. Kan manusia tuh pasti ada dua sisi nih. Labuda min ahadin min muhibbin wa mugdibin. Setiap seseorang itu pasti ada pro, pasti ada kontra, pasti ada jempol ke atas, pasti ada jempol ke bawah, pasti ada fans, pasti ada haters. Paham juga orang tua? Haters. Ada muhib, ada mugdib, ada nang memuji, ada nang kita pasti kada selamat lawan muntung orang. Sebagaimana kada selamat dengan bala musibah, ujian, hidup ini memang darul bala, rumah ujian, dan kita kada selamat daripada musibah paling besar, kematian. 3 buting. 1, kada selamat daripada mulut orang. 2, kita pasti kada selamat dengan bala musibah. 3, kita kada selamat daripada musibah yang paling ganar, yaitu adalah musibah kematian. Mudah siap panjang umur berataan. Amin ya Allah. Cuma kita jujur. Kita nih bakawan lawan orang kurihing lawan kita, baik lawan kita, lawan bakawan lawan orang merangot ke kita, jahat lawan kita. Yang paling menjadikan kita emas, yang si jahat ini kah atau yang si baik ini kah? Jawabannya sama ini, siapa kita? Munya kita penjahat, kayaknya bagus bakawan yang baik. Munya kita jahat nang ini barangkali betampar jangan. Munya kita kurang bagus, jahat juga sama pada balak anam. Mudahan ketujuh bakawan orang soleh. Ya Allah, kunu wa kunu ma'as sodikin. Mudahan ketujuh kumpul-kumpul orang soleh. Amin. Seorang sudah kada baik, mudahan ketujuh bakawan orang baik. Mudahan baiknya terjangkit ke seorang. Amin. Setelah kita baik nih. Nah, baik ketemu baik wajar. Si baik ini ketemu orang kada baik, menyambati, mahinai, hiri dengki, macam-macam. Lalu kita kawa baik, nggih kada balas jahat, orang merangot kita kuriheng, ya kan? Nah disinilah kita diuji, apakah kita amas atau kada amas. Jadi al-bala khabarun alal mukhtabar alaih. Bala itu adalah cerita
Bala itu adalah khabar atas mukhtabar, orang yang diuji. A huwa zahabun au a huwa hajarun. Apakah orang itu emas atau orang itu batu? Emas dengan batu berbeda. Apabila mengetahui emas dengan batu, ada batu ujinya ada. Ibaratnya kekanakan di sekolahan tuh ulangan. Kalau maitihi waktu belajar yang sama ini unggut-unggut tayo beritaan mah. Unggut. Oh, berarti paham aja kayaknya. Imbah ulangan nol beritaan. Rupanya waktu unggut-unggut itu menghormati guru aja. Pahamnya ada juga. Kan berarti kan ulangan tuh bagus. Anu mentes. Urang ini cerdas kah kada kah? Jadi ketahuan a huwa pintarun, a huwa bungulun. Sama itu. Hidup ini kada mau kada diuji. A huwa zahabun, a huwa jauharun, a huwa hajarun. Apakah permata atau batu timbuk kah? Intan kaca kah? Ada batu ujinya. Emas atau suasa kah? Suasa tuh emas saya juga. Emas atau kuning juga, cuma harganya 30.000. Kenapa? Emas apa itu? Emas suping. Emas. Cucuk kayak si Dian diranggut maling. Senyum-senyum ya si Dian. 20.000 harganya. Ya kanya nang emas bujur atau tangis juga. Nah, dinteta. Ada orang pian datang ke ulun, guru anur ini lawas dah ulun dapat lebih dia setahun. Itu tuh amas kada amasnya ulun kada tahu pang guru anurayna di tengah jalan lawasnya setahun lebih dah. Nah ulun unjuk kapian tukar samin kah apakah guru inggih jer ulun bawa ke pasar. Imbah bawa ke pasar ditimbak ulang lawan api. Han api pian. Jadi api itu bala. Timbak orang. Di orang lain amas. Buli kaya lagi bagero. Aku mah ulun mah hayal nu karasamin sudah. Amas apa ngarannya tadi teh? Imitasi. Amasan, amas shopping. Nah, gitu teh. Gitu teh. Cuma orang sugih itulah biar memakai ngintul lah, orang tetap menyangka bujuran. Lain orang susah biar amas bujuran. Wah, jarang. Shopping itu tetap ada bujur. Yang beri maras lah. Itu beri maras. Orang susah nih biar bepandir bijak, tetap dianggap orang kantut. Lain orang sugih, kantutnya aja bijak. Harum ya. Harap juga duit nilai. Kantutnya aja bijak. Itu. Lain orang susah bepandirnya aja kan ngedirani orang, apalagi bakantut begini ya sering orang. Nah, gitu. Nah, kemudian ulang sambungannya. Nah, itulah alhasil Yahya lawan Nabi Isa dinta. Masing-masing istimewa. Masya Allah kita tetengi jempol berdua bersepupu ini. Jadi Nabiullah Yahya, Nabi Isa, keduanya Masya Allah tabarakallah. Mudahan kita berdapat di surga. Amin ya Allah. Nah, kemudian pulang sambungannya. Jadi Nabi kita bertemu Nabi Isa dengan Nabi Yahya yang berpakaian putih dan berpakaian dan berambut yang sama keduanya. Pakaiannya sama, potongan rambutnya sama. Berdua bersepupu. Nah, ditata. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam merupakan apa orang bahasa orang tuh sama tuh pakaian apa? Apa ngarannya? Laki bini itu sama baju apa ngarannya? Istil. Ada istil. Ada yang bahasanya apa? Bahasa wayah ini apa? Kapal. Nah, kapal. Jadi kan model kayak agak mirip. Laki lawan bini tuh seragam, lawan anak tuh seragam mirip. Asal jangan seragam lawan patung ya.
Nah dinta, jadi Nabi Yahya dengan Nabi Isa bajunya sama, potongan rambut sama. Baik. Rasulullah merupakan menggambarkan supaya sahabat tahu nih, Nabiullah Isa seperti Urwah bin Mas'ud Ats-Tsaqafi. Urwah bin Mas'ud Ats-Tsaqafi. Urwah bin Mas'ud Ats-Tsaqafi ini tokoh Taif yang memeluk agama Islam. Ya sama ini, ketika Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam diangkat jadi nabi, diangkat jadi rasul. Nggih, Nabi Muhammad ini kan yatim. Kada ada bapak, kada ada bama, yatim, yatim piatu. Hidup susah. Itu gin umpat Abu Talib. Kan umpat Mamarina, umpat paman. Itu tak beri maras Nabi kita. Ya kah? Umpat budak 4 tahun. Kemudian diasuh oleh mama sekitar 2 tahun. Berarti mulai umur 4 tahun, 5, 6, 2 tahun juga. Itu pulang diasuh oleh Kai sampai 8 tahun. Berarti 6, 7, 8. Nah 2 tahun mula meninggal Kai Abdul Muthalib, digaduh paman Abu Talib sampai kawin lawan Siti Khadijah. Campil-campil namun gaduh Nabi ini. Kena namun gaduh ngini, mati ngini, ngini. Kena kesini pulang. Orang susah. Jadi kehendak orang kafir yang jadi nabi, jadi rasul itu berdua. Nggih, satu tokoh Mekah namanya Walid bin Al-Mughirah. Walid bin Mughirah itu abahnya Khalid bin Walid. Ada kalau panglima perang Nabi Muhammad namanya Khalid bin Walid. Nah Walidnya tuh tokoh Mekah. Ini bakawan aja lawan Abu Jahal, Abu Sufyan. Walid bin Mughirah ini akabir mujrimiha, orang nang sugih, berpengaruh, banyak bisi pengikut, banyak keluarga, tokoh. Jadi ujar bubuhan orang kafir Mekah, kehendaknya yang jadi nabi itu lain Muhammad. Kehendaknya yang jadi nabi itu berdua, ima Walid bin Mughirah atau tokoh Taif. Tokoh Taif itu siapa? Nih, Urwah bin Mas'ud Ats-Tsaqafi. Ini orang ini sugih, banyak keturunan keluarga, berpengaruh. Aturannya ini kada Muhammad nang susahnya itu tuh. Kan ujian juga. Ujian ampun maaf nih lah, ampun maaf. Guru tuh nah anom pian tuha itu ujian tuh pian tak. Munya mau kawa duduk mengaji lawan nang anom ulun taki jempol pian nang Tuhan. Nah itu tatingi jempol. Mengapa gerang? Berarti pian tawadu. Hakun duduk mengaji lawan nang anom. Nya ada juga orang litihip muha dulu. Hei, sesingut panjang kok. Aku bulik ja. Tuh aku ini. Jangan kayak Abu Jahal, jangan kayak Abu Jahal, jangan merasa tuha sombong. Kita tuha umurnya aja, hatinya belum tuha. Sama itu cara berpikirnya. Nah dinta satu, dinta aku jar nak emang ngaji supan jar. Supan, jangan supan. Pian munya kada bisa membaca Al-Quran, nggih suruh guru mengaji datang ke rumah barang. Biar kisah melajari anak cucu saurang, imbahnya hanya saurang. Hendak masuk tika berisupan juga. Oh kenal. Suruh guru mengaji ke rumah. Dinta. Ada apa insya Allah. Atau piannya kada datang ke guru mengaji kada apa juga. Dinta. Ulun guru kada bapak juga disupan juga. Nah bagus lagi ngarannya. Layanal ilma al mustahi wal mustakbiru.
kada dapat ilmu dua orang, satu sombong rasa tuha, dua supan gengsi dong. Nah, kada mau dapat ilmu juga. Rupanya Urwah bin Mas'ud ini berpengaruh, cuma orang taib. Nah ini kehendaknya yang jadi nabi. Kalau bahasa ulun sama ini, kehendaknya yang jadi nabi itu sugih. Nah begerang nyemat berhutang. Rupanya nak berhutang aja hidup Muhammad susah. Nah dinta. Ternyata Tuhan Masya Allah menjadikan Urwah bin Mas'ud ini masuk Islam. Masuk Islam, Urwah itu masuk Islam. Masuk Islam apabila Islamnya antara perang Tabuk dengan Haji Wadha. Di tengah-tengah tahun ke-9 Hijriah masuk Islamlah Urwah bin Mas'ud As-Saqafi. Ketika Sidin masuk Islam, memeluk agama Islam, jadi Sidin hendak minta izin bulik ke Taif, ke kampung Sidin Bani Sakifah. Anu ulun nabi ya hendak membawai umatku. Jen nabi ujar nabi nih, ujar nabi anu sini aja kan jen nabi. Bahasa kita sini aja, ikam punya bulik dibunuh orang. Dibunuh orang ikam. Ikam sini aja. Jangan bulik. Ikam bunuh orang enak. Nah, dinta kada nabi ya ulun rasa sangkal punya kaum ulun kada beriman lawan Allah, kada beriman lawan pian. Dinta. Karena kaum ulun hormat lawan ulun. Kaum ulun di mata kaum ulun lebih dicintai daripada anak-anak bebinian bujang mereka. Orang tuh nabi si anak bujang sayang, lawan ulun lebih sayang pada anak bujang. Karena ulun sayidnya, pemimpinnya siapa kada senang lawan pemimpin tokoh seorang. Boleh. Lalu dakwah sekalinya diserbujur. Sidin dipanah orang, lalu Sidin garing karena anak panah, lalu Sidin meninggal mati syahid. Nabi Muhammad tuh kasapnya luar biasa. Ya Nabi jangan ya Nabi, ikam gini dibunuh orang. Nggih kada Nabi ya. Anu ulun sangkal hati ini nah mun kada kaum ulun beiman lawan pian. Anu jadi Nabi kaum ikam membunuh ikam kena. Nah dinta kada Nabi ya kaum ulun cinta lawan ulun. Dasar bujur dibunuh orang. Cuma ulun lihat bujur Sidin mati syahid, ternyata kaumnya yang membunuh itu imbahnya menyesal. Habis menyesal inggih sabarataan mengucap 2 kalimat syahadat. Jadi bujur mati saikom, cuma sekampungan masuk Islam. Anu jadi apa ngaruhnya? Jadi tumbal, jadi kurban. Nah, inilah sahabat Nabi Urwah bin Mas'ud As-Saqafi. Sama ini, Nabi Isa itu mirip Urwah bin Mas'ud As-Saqafi sahabatnya. Nah, anu di mana wajah sabahnya? Wajah sabahnya 2 di kitab tuh. Firrab'ati wal hamrati. Pertama orangnya rab'ah. Rab'ah itu artinya sedang, rendah kada, tinggi benar kada. Rab'ah itu sedang, pengawak itu kada rendah kada tinggi. Bainar rajulaini ya, di antara 2 laki-laki. Laki-laki nang tinggi, laki-laki nang rendah, di tengah-tengah namanya rab'ah. Rab'ah itu pengawak sedang tingginya. Dipadahkan tinggi kada, dipadahkan rendah kada. Itu tingginya Nabi Isa. Yang kedua hamrah. Hamrah itu putih bercampur agak kehabang-habangan. Putih kemirah-mirahan. Itu tak berarti putih. Nabi Isa tuh dasar putih langkar bungas. Nah kayak Pak Urwah bin Mas'ud As-Saqafi mirip. Bahkan dia Nabi Muhammad ulun melihat model kayak apa ya muha ini banyak tahi lalat kathira banyak tahi lalat lah.
ada tahilalat di muha tuh kita putih orangnya batahilalat ulang nah kita rupa bungas anu rambut ini lurus seperti orang nang keluar pada kamar mandi ya anu sigar anu muha tuh sigar kayak pak orang ibang mandi ada kusam kah nah itulah Nabi Isa alaihis salam gitu. Nggak ibu bukan dokter tuh ulun lihat lah ya dasar anu hanya kan dokter pintar punya garing dokter pada cocok ulun garing jadi dokter sama kita nah, jangan beli kayak lagi jurang ya kada cocok dokter tuh sehatnya harus sehat anu penampilan tuh sehat melitoy garing belikan orang adinta nah kemudian bolang sambungannya adinta ulun ini melihat juga di kitab di dalam kitab itu Nabi Muhammad SAW menjadikan 3 nabi diulah syibih Ibrahim wasafa Muhammadun SAW Ibrahim wa Isa wa Musa wa Isa ada 3 nabi yang dirupakan Nabi Muhammad padahal nabi kita banyak bertemu nabi cuma yang diserupakan nabi 3 aja Ibrahim Musa Isa Ibrahim mirip aku aja Nabi Muhammad satu berarti Nabi Ibrahim itu mirip Nabi Muhammad mirip bang ya dia tuh sidin bang kada aneh kada Nabi Muhammad mirip Nabi Ibrahim 2 Nabi Musa itu mirip orang Yaman Arab Kahton namanya Bani Shanu'ah itu Arab Yaman Arab Kahtan Arab Yaman Arab Kahtan itu apa guru Bani Shanu'ah wajah sabahnya 2 fitul was samarah bukan hamarah samarah itu tul itu tinggi Nabi Musa tuh pengawak tinggi kulit hitam manis sauk matang awak tinggi sauk matang rambut tebal anu muha tuh ada sedikit apa ibaratnya nang anu tuh apa yo berpengaruh berwibawa ini cocok jadi polisi ini jadi abri cocok juga ini nih Nabi Musa dasar itu alhasil sama ini seberataan ciptaan Tuhan itu bagus nah ditata kalau Nabi Isa tadi kan rupa kulit putih awak penyadang ya kalau tahilalat agak banyak orang mirip nang kaya keluar pada kamar mandi karena Nabi Isa itu kan dokter anak tabib ini punya dokternya agak sedikit seram bukan orang punya dokternya garing litoy kada berobat orang sama itu Nabi Musa nih pian tinggi kulit hitam sawo matang rambut ini kasih sya'ri rambutnya tebal anggih anu muha kada pemuha antagonis lah model anu orang tuh anulah berwibawa model nggih muha kada muha merangot kayak apa tuh lah punya muha kayak itulah Nabi Musa Nabi Isa mirip Urwah bin Mas'ud As-Saqafi tiga Ibrahim mirip Nabi Muhammad Nabi Musa mirip orang Yaman Arab Kahtan namanya suku Shanu'ah kemudian yang ketiga Nabi Isa mirip lawan orang Taif namanya Urwah bin Mas'ud As-Saqafi 3 itulah yang disifati Nabi hikmah bertemu keduanya
adalah Rasulullah dimusuhi oleh ahlul kitab, yakni orang Yahudi Madinah. Dasar bujor. Tahun kedua Hijriah, 2 tahun ya Nabi di Madinah tinggal. Mulai Yahudi itu kada sanang imbah perang Badar. Perang Badar itu kan tahun kedua. Yang pemulaan pemulaan Yahudi kada sanang adalah Bani Qunaiqah. Bani Qunaiqah itu pedagang. Bani Qunaiqah ini orang Yahudi. Dengarkan ulun, Yahudi di Madinah itu 3. 1 Bani Qunaiqah, 2 Bani Nadir, yang ketiga Bani Quraizah. Ini tinggal di kota Madinah. Ada lagi sebuting tinggal di luar Madinah, namanya Khaybar. Khaybar itu antara kota Madinah dengan Syam, di tengah-tengah, ada bang di tengah-tengah lah, di antara itu ada namanya Khaybar. Ini perkampungan Yahudi. Khaybar, Quraizah, Bani Nadir, Bani Qunaiqah. Pemulaan yang menimbulkan permusuhan lawan Nabi Bani Qunaiqah. Bani Qunaiqah ini sombong. Nyata ay kalah bubuhan Makkah nih getok lawan Muhammad. Kada bisa bakalahi. Jadi orang Makkah dipadahkan kada bisa bakalahi. Coba lawan kami. Wow, coba lawan kami. Nah, jadi pandir tuh sombong. Nah, kejadian yang kedua, bebuhan Bani Qunaiqah itu ada bisi pasar, ada orang Muslim perempuan kerudung itu ditariknya, kerudung itu dipaculnya. Gitu. Inilah contoh mirip-mirip kelakuan orang Yahudi di luar negeri nang kada sanang lawan Islam. Orang Islam berkerudung sekalinya ditarik. Itu tuh Yahudi itu karakter itu sudah zaman Nabi sudah kada senang kayaknya orang kafir tuh melihat bebinian pakai kerudung. Islam kalau kerudung tuh dikata. Jadi waktu itu lalu orang Islam melawanakan bebinian itu toh tamparnya sekalinya orang Yahudi membunuh lawan orang Islam yang melawanakan bebinian itu. Nah, mulai itu terjadi terusirnya Bani Qunaiqah. Tahun keberapa tuh? Tahun kedua Hijriyah. Nah, tahun keempat imbah perang Uhud terusir Bani Nadir. Tahun kelima terusir Bani Quraizah. Tahun ketujuh terusirlah Khaybar, bebuan Khaybar. Alhasil orang Yahudi kadada lagi tinggal di Madinah atau di luar Madinah di Jazirah Arab. Nah, itulah memusuhi. Seharusnya orang Yahudi itu beriman lawan Nabi Muhammad, bukan memusuhi Nabi Muhammad. Orang yang memusuhi Nabi Muhammad, orang itu jauh daripada nikmatnya Allah. Orang yang mendekati Nabi Muhammad, bahkan mencintai Nabi Muhammad, orang itu insya Allah dekat dengan rahmatnya Allah. Mudahan kita cinta Nabi Muhammad. Mudahan duduk-duduk semacam ini, mudahan mahimungkan hati Nabi Muhammad. Amin ya Allah. Nah, bahkan mereka hendak membunuh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, membunuh Rasulullah pada tahun hijrah kedua. Seperti keduanya dimusuhi, dicaci maki, bahkan hendak dibunuh oleh Yahudi. Tetapi Nabiullah Isa diangkat Allah ke langit dan Nabiullah Yahya terbunuh. Nabi Yahya dibunuh. Mana guru dahulunya? Tadulu Yahya. Pemulaan mati Yahya. Imbah meninggal Yahya, waktu sembahyang dibunuh orang. Nabi Zakaria itu melihat anak mati buka sih dan menyelamatkan diri. Yang masuk ke dalam pohon. Sekalinya pohonnya digergaji orang. Mati juga Zakaria. Jadi anaknya mati, abahnya mati. Seikung lagi. Siapa? Isa. Cuma Nabi Isa diangkat kalah di langit. Langit berapa tadi? Langit kedua. Oleh karena itu berdua. Yahya lawan Isa. Mengapa jadi berdua? Nang lain satu-satu aja kisahnya Nabi nah. Karena Nabi Isa kena tuh turun. Buka sahih Muslim. Hadisnya sahih. Nabi Isa kena turun. Nggih mengawani Imam Mahdi.
turun dari langit dan dinto. Waktu itu inggih hendak naik deh Imam Mahdi nih. Imam Mahdi itu buyutnya Nabi kita Muhammad. Abah Sayyidina Hasan, mama Sayyidina Husain. Ngaran mirip Nabi, ngaran abah mamanya pun mirip kuitan Nabi Muhammad. Imam Mahdi, barangkali kita kada menemui, mudahan buyut keturunan kita menemui, amin. Bahkan kita berdua mudahan inya umpat sahid, amin. Kalau kau nyemberi syafaat kita, dia tuhnya keberapa kita nih kena, amin amin insyaallah. Nah, itu kita berdua nang hadir di sini, mudahan keturunan kita, jurid kita mudahan salih-salih bontong-bontong. Kita kada tahu jurid yang keberapa karena nang memberi syafaat kita, paham? Nah, itu kita berdoa sama itu, Han, itu lah. Jadi ketika turun lalu berundur, ujar Nabi Isa tarasakan. Ini dalil menunjukkan Nabi Isa mengumpati syariat Nabi Muhammad. Apa gawian Nabi Isa turun? Satu, qatlud dajjal, karena membunuh Dajjal. Dua, kasratul asalib, mematahi salib-salib. Wa qatlul hanajir, membunuhi babi-babi. Itu karena Nabi Isa tuh saapa arba'ina sanatan, 40 tahun Nabi Isa kena turun dari langit, hidup 40. Sidin kawin, sidin kena beranak, imbah 40 tahun sidin kena meninggal. Ya mutu kama ya mutu basyarun, mati seperti matinya manusia biasa. Nah, jadi oleh karena itu mudah-mudahan kita dapat berkat orang saleh, amin. Sehat, panjang umur, murah rezeki, mudahan rancak berumrah berhaji, mudahan anak cucu kita soleh solehah, mudahan anak buyut kita ketemu Imam Mahdi, mudahan inya mati syahid kaina, mudahan berkat inya kita dapat syafaatnya, amin ya Allah. Ya Rabbi bil Mustafa balagha qasidana, ya wasi'al karami ya Rabbi bil Mustafa sidana waghfir lana ma madha karami ya Rabbi bil sidana waghfir lana ma madha al karami Rabbi famfa'na wahdinal husna matihim wa amitna fi qatihim wa mu'ati minal fitani. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Mudahan beruntung dunia akhirat, amin.